amandla. You will receive power. Amen. Amen. Akuba After the Holy Spirit ehle. has fell on you. So meaning Holy Spirit Umoya oyingcwele is not coming alone, akazi yedwa. but he comes with Uza power. namandla. Hallelujah. Amen. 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 Funda. Niyakwamkela ke amandla akubona ukuba umoya oyingcwele uhlile phezu kwenu nibe ngamangqina am eYerusalem Yes. kwanakulo lonke elakwayuda nelaseSamaria kude kuse nasekupheleni komhlaba. Verse 9. Now ungaphela kuloo ndawo. Hallelujah. Amen. Ndifuna uza kule ndawo ye-preparation. I want to come to this place of preparation. When we are preparing to receive the Holy Ghost, Xa silungiselela ukwamkela umoya oyingcwele. into yokuqala kuthiwa masihlale. Amen. We are Amen. told to stay. Now xa sihleli When we are tarrying, kulapho sibona khona izinto eziphakathi kwethu. it is when we're able to see the things in our midst. Because kweza verses zilandelayo ithi iBhayibhile abafundi bahlala emthandazweni. From other verses, we see that the disciples Njengoba stayed behleli in prayer. emthandazweni. Emthandazweni. When they continued to pray, Ithi babona ukuthi besingabapostoli abayi-12. they saw that they were 12 apostles, Kodwa ngoku sesiba-11. but now they are 11. Ngoko makukhethwe phakathi kwethu. Amen. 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 Makukhethwe phakathi kwethu. Amen. They wanted to choose among themselves. Uba ngowuphi umuntu ozawuthabatha isicoco esi uJudas wayehleli kuso. They wanted to choose someone who's going to occupy Judas's position. Because these people are preparing to receive the Holy Spirit. Ngoba abantu balinolungiselelo lokwamkela umoya oyingcwele. Because the Holy Spirit, when he comes, Ngoba umoya oyingcwele makafika he looks at the order of things. ujonga ukuhleleka kwezinto. Ukuba izinto, are they in order now? Ukuthi ngaba zilungelene na izinto. This is like when Elijah was contending with the prophets of Baal. Amen. Xa Elijah esilwa nemaprofeti bakaBhaali. Ithi iBhayibhile uMoses uElijah waqala walungisa isibingelelo. Amen. Elijah prepared an altar. Ukusilungisa kwakhe isibingelelo wabeka amatye ayi-12. He has put 12 stones. Ethi sokwabekeni la matye ayi-12 wabe sekegrombile apha efake Amen. amanzi. He has made a hedge and put water. After la matye ayi-12 After those 12 stones, wabiza kuYehova. he called unto the Ithi Lord. umlilo wehla The fire came down walidla idini. and consumed the Into offering. yenza ukuthi umlilo wehle What made the fire to come is down? that la matye kufuneka abe-12. Amen. It is because the stones were If 12. kangabe yi-12, If those stones were not there, the fire will not come. amen. Umlilo ngaba Ithi ke uhlanga. ngoku la matye berepresenta the nations of Israel. Amen. Amen. Izixeko. Amen. The Zika 12 Israel. tribes of Israel. Now abantu bahleli People are gathered. bafuna ukwehlela ngomoya They ingcwele. want the Holy Spirit to fall on them. But there are things that are lacking in their Kodwa lives. kunezinto ezishotayo ebomini babo. They need the Holy Spirit to come. Badinga umoya oyingcwele ukuthi But afike. ezinhliziyweni zabo kunezithili. But there are gods in their hearts. They need the Holy Spirit to come. Badinga umoya oyingcwele ukuthi afike. But they don't have the ability to wait. Kodwa bakwazi ukulinda. Abakwazi uhlala kwindawo They ethiwe are mabahlale unable to kuyo. stay in the place where they're told Xa to kuthiwe stay. hlala, If you're told to wait, it means kunezinto it ozawuzenza means there are things that you're going to to do. prepare yourself for what is coming. Ukulungiselela okuzayo. Le nto izayo inkulu le. What is coming is too big. Ayibadingi abantu It does abagqithayo. not need people who are passing. Ngeke ibekho kukhona abantu Amen. It abagqithayo. will never be present if there are people who are passing. Kufuneka abagqithayo bagqithe Amen. People who are passing need to pass khona ukuze le nto izakwehla. so that this thing can come. Ngoba yona lidinga leni. Because it is our promise. Kumele ize kuni. It needs to come. Kodwa to us. ayizuza ukuba It nise will not 11. come if we're still 11. Hallelujah. Amen. Meaning if ever there is a department that is still lacking, Ukuba ke kune department esadingayo. the Holy Ghost is not coming Umoya oyingcwele akezi. until the fulfillment of those things. Kude kube kuzaliseke ezo zinto. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Baphinda baqhubeleka ngokuthandaza They continue to pray. njengesiqhelo. Normally,
ithi abayi-120 babehleli in the upper room The 120 were in the upper room, praying, bethandaza. and then the Holy Spirit came. Umoya Oyingcwele wehla. Ithi okokuqala kwavakala isandi. Amen. They heard a sound. Emveni kwesandi After they have heard a sound, kwabonakala imibono, they saw visions. kwabonakala iilwimi They saw ezingathi tongues zezomlilo of fire zibekeka phezu komnye nomnye, upon each and every one of them who were present. and then baqala ukuthetha ngezinye They iilwimi. started to speak in other tongues. Hallelujah. Amen. Umoya Oyingcwele ayizizwe iilwimi Amen. The Holy Spirit is not the flames of kodwa tongues. weza nazo. Amen. But He came with the flames of tongues. Weza nazo ayizizo. Amen. Umoya Oyingcwele ayingomandla Amen. The Holy Spirit is not the power, kodwa weza nawo. but He came with power. Hallelujah. Hallelujah. Amen. And iBhayibhile ithi ngaloo mini uPetros washumayela. The Bible says on that day Peter preached. Ithi kwasindiswa amadoda ayi-3,000. Amen. 3,000 men were saved. In the Old Testament kwafa amadoda ayi-3,000. KwiTestamente endala 3,000 men died. Kwi-New Testament kwasindiswa abantu abayi-3,000 Amen. 3,000 men got saved. ngemini yePentecost. Amen. On the day of Pentecost. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So there is something that I want you to understand. Kunento endifuna ukuthi niyiqonde. When you have come to celebrate Pentecost, Nxa uzocelebrate iPentecoste, it is a day of dispensing what God has for you. yimini ke yokukhupha okanye ukuthulula into uThixo akuphathele yona. Yintoni uThixo anayo for wena? What is it that God has in store for you? You have the Holy Ghost. Amen. Unomoya Oyingcwele. You are speaking in tongues. Uyathetha ngazo ilwimi. You have power. Unawo amandla. What else that you need? Amen. Yintoni enye osayidingayo? Because if ever you are always going to ask God for what He has already given you, Ngoba uba uzawusoloko ucela uThixo into akunikeze it yona. means you are praying in ignorance. Amen. Uthandaza ke in ignorance. I do- Ungakhathali. I do not pray for the Holy Spirit to come Andimthandazela umoya oyingcwele ukuthi afike because sewehla. because he has already descended. I just acknowledge the presence here. Amen. Ndiqaphela nje ubukhona bakhe. Ngoba ithe yena xa kehlile uzawuhlala nani kude kube ngunaphakade. Amen. Because he said he will dwell with us until Ithi uzawuhlala eternity. kufutshane kunomnakwenu. Amen. He will be closer than a He is the brother. friend that sticks closer than a brother. Ungumhlobo okufitshane Akamane kumntakwenu. fika phinda He ahambe. does not come and leave. Wayefika ko-Elijah phinda Amen. He ahambe. came and left. In the Wayefika times of koHezekile Elijah. athi isandla sikaThixo sasiphezu kwam, And they- umoya wenkosi uphezu kwam Amen. aphinda ahambe. And he would come Kodwa and kuthi leave. ithi uzawuhlala But with permanently. us, he stays permanent. So uthi ungaphakathi kwethu He is inside of us. ubhalwe kumacwecwe entliziyo Amen. He yethu is written on the tablets of our hearts. akaphinda ahambe. It does not depart. Xa sigqiba le service After akathi we naye have concluded ndiyathutha this izinto zam service, he does ndiyahamba. not leave. Now abantu the misconception abanayo, Amen. Ingcinga abantu abanayo. singabantu abane-church mentality. Amen. Sinabantu abanengqondo Abantu abathi yobucawe. ngoku ndisenesi People sambatho who say now umoya carry oyingcwele the usekhona, Holy Spirit is here. andinokwazi uthuka ngoba I ndisenesambatho, cannot sweat because ndilinde ndikhulule esi sambatho Wait uzandibona. for me, you will see me. Apha ecaweni you can be a Yes, hypocrite. ungaba Abantu ngumama. abalindele uba umoya oyingcwele umane fika amane hamba ngabantu abaphilela Those uThixo are xa people besecaweni, who are living for God. kodwa xa bephuma emantlangweni ecawe After they have left church, baphila njengehagu they njengoSathane. eat like pigs. Jesus. Ngoba kubo uyafika aphinda ahambe. Xa befika bathi moya oyingcwele yiza, ingathi bebalekile ingathi bemkile, kodwa usoloko ehleli usoloko ekhona. He is already present. He's always present. Uhleli ithi uzawuba phakathi kwenu, uthi uYesu, Going to be in our midst. uthi ukhona He is present. amongst you. Ngaphakathi Uthi kwethu. kodwa xa kesihla laa mini Now, when he uzawuba descends, ngaphakathi he kwenu, will be in our midst. akazunishiya. He will not leave. Ithi uzawunixelela izinto eziza Tell kubakho, you the things that ithi uzawunifundisa. he will teach you. Jesus. Ngowuphi lo wakho umoya oyingcwele? Which Holy Spirit that you have Umane ufika uphinde uhambe. comes and goes. Ngowuphi lo wakho umoya Which oyingcwele? Holy Spirit that you Othi have andizukwazi umthandazela lo I mntu will not pray for ngoba him ndikho secaweni. because I am Uba not bendisecaweni bendizamthandazela kakuhle. Ngowuphi lo wakho umoya oyingcwele? Holy Spirit that you have Umane efika that esimka. comes and leaves. Jesus.
So when we are in the day of Pentecost, Nxa sisemini yePentecoste, silindele ukuthululwa we komoya, are waiting for the Holy Spirit. but uzabe engazanga namandla, But he will not bring in power. uzabe engazanga He nezilwimi, will not be bringing kodwa tongues. uzabe ezisenyini. But he will be bringing something else. He is here to announce a season. Ulapha ukuzo-announce ixesha. Njengoba kwakunjalo nangaphambili koPeter, he announced a season of power. As it was in the times of Peter, That waye was- wabhengeza ixesha Their lamandla. season of power. Amen. Ixesha lamandla. Hallelujah. Hallelujah. So when we celebrate this day, Nxa sicelebrate olusuku, kufuneka siqale sijonge kwikhalenda kaThixo. we need to look into the calendar of Ukuba God. Thixo uthini ngoku kwibandla lakho. That God, what are you saying now to your So that church? abantu bangaphindi izicengcelezo. So that people zecawe. cannot Because abantu repeat the bayazithanda same izicengcelezo. presentations of the church. Baneengoma abaziculayo. Amen. People have their own song that he is singing. Uba ngalaa mini wehla ngayo makube njalo nakuthi. Amen. Kuthi sekungaphaya. Amen. It is beyond Ngoba that. kuthi kuthiwa the glory of the former house shall be greater than the last. Ubuqaqawuli baleni indlu. Jesus. Buyabondlula ubuqaqawuli baleya. Greater than the glory of Ithi the uba ubuqaqawuli bukaMoses the glory of Moses. abantu babengakwazi ukujonga. Could not behold. Ithi how much more How obethu. much more to our glory? Ithi obethu abuguduthelwanga. Our glory is without a We are veil. not covered. Asikhubutelwanga. Kodwa lwethu uzuko luvelile. Our glory is exposed. Kumele xa sihamba kubonakale lo. We even need to manifest. Asikwazi uba We ngamakholwa are unable to be believers. angomabile banda. Amen. Uthi kwabaselawodika To the church of uthi andinazi nishushu niyabanda. you are called. Andiyazi into eniyiyo ndizawunihlanza. There is a time uthixo alihlanzayo ibandla. God is for Ibandla elingomabile banda. Jesus, a church that is lukewarm. Kumele ibandla uba lishushu libe shushu. Uba liyabanda libande so that lizawuncedakala. So that God can help you. Jesus. Alifuneki ibandla elinguntakampu. Amen. You don't need a church that looks like a bed. Alifuneki ibandla labahanani. Amen. A church of hypocrites. Kufuneka ube kwibandla ozaziyo uba zonke iseasons zizakwenzeka. Amen. You need to be in a church when you know that there will be a time for all seasons. If you understand isamo uba imele ntoni, Amen. If you understand what summer is standing we for, understand newinter uba imele ntoni, and you understand we winter as understand well, ne-autumn uba imele ntoni, autumn as well, we understand nespring as uba well imele as ntoni. spring, Ngoba ithi ibhayibhile in the book because of the Job, Bible says, phaa kuGenesis xa kethetha noNoah, amen, when he's speaking to Noah, uthi as long as the earth remains, amen, as long as the earth remains, seed time and harvest time shall also. amen, ixesha lesivuno nexesha lokutyala lizawuba khona. Now there are seasons. Kunamaxesha, You will experience the season of summer. amen, uzawubona ixesha lehlobo, Apho abantu banxiba ibikini besiya elwandle. where people are wearing bikinis going to the beach, Apho kukhona indyebo. where there is wealth or riches. You will experience, but funeka uyilindele uba iwinter iyeza. But you need to know that the winter is coming. Uba likholwa isama wena. If you are a believer that only likes summer, Xa kuyiwinter eSouth Africa, when it is winter time in South you Africa, will board a plane. amen, uzawubhuka itikiti You will board a le-flight, plane to Nigeria because amen, it's and hot go that to side. Nigeria because kushushu kwelaa cala. Siphila nabazalwane Amen. We live among believers. abathi xa kushushu When it is hot, baqabela ibhasi amen, they take a bus bahambe baya Eastern Cape and because go to bayana Eastern Cape iweather ibhetele. because the weather is better on that side. Akuphinde kufike iwinter yaseNigeria sowuphake Amen. ngokuqonda uba When there is winter in Nigeria, this is not what I signed up for. amen, uqonda ukuthi ayiyo lento ndandisifake kuyo lena. And then you jump ship. Amen. And you start to jump ship. Hallelujah. Amen. But we have to be a brethren Kumele ukuthi sibe ngabazalwane that understands ukuthi all these seasons has to happen. abaqondayo ukuthi wonke lamaxesha kumele ukuthi abe khona. Kufuneka zifike imvula. Amen. The rain need to come. Kufuneka afike amaqhwa. Amen. The snow needs to come. Kodwa mandihlale ndimile. But let me remain.
kungabikho nto indisusayo. Amen. Hallelujah. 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 The book of Isaiah chapter 43. I want you to stand on your feet. Amen. Sikwesinye isigaba. Amen. We are on another phase. Kukhona abafikileyo abaphakathi kwethu. Amen. There are those who have arrived among us. Asisodwa. We are not alone. We are here to announce the season. Amen. What God is saying to the church. Into ke uThixo ayithethayo ebandleni lakhe. What God is saying to the church. Amen. What God is saying to the church. Acela unike lo Bible. If ever you didn't know that God speaks, Uba ke ubungamazi ukuthi uThixo uyathetha. you are hearing God speaking now. Uyamva ke uThixo ethetha ngoku. If you did not know that there are prophecies, Uba ubungayazi ukuthi kuneziprofeto, the prophet is speaking now, isiprofeto siyathetha ngoku. announcing Sibhengeza. what God has for us Amen. Into uThixo asiphathele yona. in this glorious Pentecost. Amen. Ngeli xesha lePentecoste. Akati leveyadasa, Jesus. kati ilibasaya, Amen. ali evadosia, Jesus. kamu bali edisaya, rotasima ataile hesi, kati ilibasuya, padila atasaya. I saw a man Ndibone indoda that looked like Aaron. ebukeka ngathi nguAaron. Ebenengubo ebomvu. Amen. He had a red garment Enamatye ayi-12 with esifubeni 12 stones. sakhe. Wangena engumbingeleli. Amen. He came in as a priest. Wahlala pha. Amen. Ndayibona ukuthi kunezinto ezizothethwa. Amen. I knew that there are things that are going to be uttered Kuba leya namhlanje mina iqhelekayo. because this is a special day. He is here to witness Amen. Ulapho kuzokungqina. what God is dispensing unto the church. Into ke uThixo ayithululele ebandleni lakhe. There are angels Kunengelosi that he has come with afike nazo. to signify this, what God says. Amen. Ukuzongqina ke into uThixo ayithethayo. So that beyond the shadow of a doubt, Amen. Ukuze kungabe ngapha kwamathandabuzo. le nto ayithethileyo What God has spoken, iza kwenzeka. amen, it may happen. Akukho nto There is izayibuyisela. nothing that will block it. I want you to lift up your hands. Ndifuna ukuthi uphakamise izandla zakho. I want you to lift up your hands. Amen. Katila bahasaya. Mando kepediasaya. Ole hasiyadasa. Ukuhlawulela kukaSirayeli nokuthunywa kwakhe. Kosabayadasa. Ketele bahasaya. There's a scripture that comes to me. Kunesibhalo esindifikelayo. Sithi vulekani masango It says, open up ye gates, angene kumkani. and the King of glory may enter. Vulekani masango Jesus. angene kumkani. Amen. I want you to be sensitive Jesus. to what God is saying. Amen. Kayisathule behesaya. Ke kaloku utsho uYehova umdali wakho Yakobi, umbumbi wakho Israyeli ukuthi
musa ukoyika ngokuba ndikukhulule ngokuhlawulela. Ndikubizile ngegama lakho ungowam. Xa uthi uwele emanzini ndoba nawe, nasemilanjeni ayisayi kukuntwilisela. Xa uthi uhambe emililweni akuyi kurhawuka, nelanga ke lingakutshisi. Ngokuba mna Yehova ndinguThixo wakho, mna ngcwele kaSirayeli. Ndingumsindisi wakho, ndirhole iyiphutha yakucamagushela. IKhushi neSeba zaba sesikhundleni sakho, ngenxa yokuba unqabile emehlweni am. Uzukile, mna ke ndikuthandile. Ndirhola abantu esikhundleni sakho, nezizwe esikhundleni sobomi bakho. Musa ukoyika ngokuba ndinawe. Ndiyakuyizisa imbewu yakho ivela empumalanga, ndikubuthe nasentshonalanga. Ndiyakuthi kumntla ethe nakumzantsi musa ukuthintela. Nazise oonyana bam bevela kude, neentombi zam zivela eziphelweni zehlabathi. Yonke into ebizwe ngegama lam, endiyidalele uzuko lwam, endiyibumbileyo, endiyenzileyo. Khupha abantu abazimfama benamehlo, nabasisithulu benendlebe. Nonke zintlanga buthelanani ndawonye, zihlangane izizwe. Ngubani na kuni onokukuxela oko? Mabasivise izinto zangaphambili, mabamise amangqina abo bagwetyelwe. Mabeve ke abantu bathi yinyaniso. Ningamangqina am, utsho uYehova. Nina ningumkhonzi wam endimnyulileyo, ukuze nazi nikholwe ndim, niqonde ukuba ndim. Phambi kwam akubunjwanga Thixo, nasemva kwam ayikuyi kubakho namnye. Mna ke ndinguYehova, akukho msindisi ingendim. Mna ndixelile, ndasindisa, ndabonisa, kungekho Thixo wumbi kuni. Ningamangqina am, utsho uYehova, ukuba ndinguThixo. Unanamhla ndinguye, akukho unokuhlangulwa esandleni sam. Ndisebenza, ngubani na ke onokukubuyisa oko umva? Utsho uYehova umkhululi wenu, oyingcwele kaSirayeli, ukuthi ngenxa yenu ndithumele eBhabheli ukuba ndibahlise abasabayo bonke bephela, namaKaledi ngeenqanawa zokumemelela kwabo. Mna Yehova ndingoyingcwele wenu, umdali kaSirayeli, umkani wenu. Utsho uYehova umenzi wendlela elwandle, omendo emanzini anamandla, umkhuphi wenqwelo nehashe wempi nentshatshela. Bayakulala bangavuki, bethile bacimile njengomsonto wesibane. Utsho ukuthi musa ukukhumbula izinto zangaphambili, ningazikhathaleli nezamandulo. Yabona ndiyakwenza into entsha, intshule ngoku anikuyazina. Inene ndiyakwenza indlela entlango, nemilambo enkangala. Izilo zasendle ziyakundizukisa, imbungutye neenciniba, ngokuba ndenza amanzi entlango nemilambo enkangala, ukuze ndiseze abantu bam, abanyulwa bam. Aleketekepekataya likapatokopasiya iletohosapataya likatapaya dababaya. I want you to lift up your hands and receive this prophecy. This is what God is installing upon you. Ratekepelikataya shatapalataya dabahasaya. Lord Jesus, akatikepia. Oh, lakasakapataya ritatapapakataya. Oh, sapakataya. Father siamkela, Father siamkela, Father siamkela, Father siamkela. Kosi kapakati sekete kautukota likita pokaida likata ikadaya hani itikata ilikato saita
Pakati, Likata Pakata, Zikapekataka, Zikatakata, Rita Sata, Lipatos, Papa, Taila, Pekate, Pato Sapata, Lipatos, Shatata Papata, Uyenze, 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 Kokota, Likata Papayadash, Uyenze, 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 Besuga ntshona, besuga empuma, bayeza. Avulekile amasango, bayeza. Bayeza bezimfama baza kuvulwa amehlo. Bayeza bezizithulo baza kuvulwa indlela. Kasakatata likata mandoshiya ritatu sapatoya aliyatoya kariya tatatoya shakatiya likataila rataka papaya likata papaya ilakata kapaya ritata pakata shakateka papaya likata tapaya ritatu sikibi ritata papaya Siamke.
ndishiya soze ndaniyekela ndiyakuba nani ndiyakuba nani yo ndiyokuba nani Thank you, Jesus. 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 Kangeza sishiye, angeza siyekele. Ongumgcini kaSirayeli. We do not just preach ngoba kufuneka kushunyayelwe. Sishumayeli because we have to pray, Kodwa kusoloko kunomyalezo. but there's always a message. Le nto uThixo ayenzayo, What the Lord is doing, it is to convict us amen, beyond the shadow of a doubt. Ukuba nguye lo thetha la mazwi. amen. Xa eziwela as intercessors, Amen. When these intercessors are falling, it is to testify to what is happening. kukungqinela ke okwenzekayo. Hallelujah. Amen. Ilizwi liyangqinela Amen. uThixo alithethileyo. Jesus. Hallelujah. I want us to pray and thank the Lord. Ndifuna ukuthi ke sithandaze ke sibonge inkosi. Baba siyabonga. Sibulela wena. Ungumhlekazi olungileyo. Uyinkosi enamandla. Siyakubabaza ke Nkosi. Siyakuzokisa. Siyazimisa ke phambi kwakho Nkosi. Asiyiba naThixo bambi.
othixo basemzini siyabasusa enhliziyweni yethu. Bonke othixo baseyiphutha, bonke othixo basemakhaya siyabasusa enhliziyweni yethu. Kuwe Nkosi omele ukunqulwa, kuwe omele ukudunyiswa. Siyalibonga ilizwi lakho, sibonga wena, uyinkosi engcwele, uyinkosi enamandla. Father, we worship you, we glorify your name. Uyinkosi engcwele, siyabonga, siyabonga. We thank you, Jesus. We glorify your holy name. Yahweh Lama, Yahweh. We bless your name, Almighty God. We